We baai. Ade kɔc kerou ka ba ke bï dhuɔl lɛɛc tëtën, we nïm. Raan tueŋ, ee raan bï ke cɔl culture lɔ, raan lɔ ë dhuɔ̈k. Bï Jiëëŋ lɔ de agur keyboard yic, ee da ye Tui, or lɔ̈ɔ̈r Bor, or lɔ̈ɔ̈r Apadaŋ, or lɔ̈ɔ̈r Barkadhal. Raan aca dhuɔl lɛɛc, number one. Raan number two, ee raan lɔ guën ë cɔl wek ajɔk, raan lɔ ë dhuɔ̈k ciëën bï Jiëëŋ bɛ cieŋ, raan ba dhuɔl lɛɛc. Acan yen Jiëëŋ wäär riëëk baai, go kar bï Jiëëŋ bï rɔ̈k, bï Madina. Buk ye mɛth thiin ke yen kat. Buk tïŋ culture kɔc kɔ̈k go Abatholon ëbën ye miit piny. Ë lueel nigga, rɛ̈ bï aŋuɛm ke dï kɔc gur nyin. Buk ye ke nyan thiin, kɛr ëbën ku lueel ye lɔ party wakɔ̈u. Lɔ ku dhɛny aŋuɛm, buk kën aŋuɛm ala wuɔ̈c party. No. Lok le ke cɔl make up wui nyin tuc ke cɔl sigba. Ei, malec. Këdɛn ë cɔl make up. Lok ku tɔc nyin ëbën bï nyin amarɔl. No. Yak tïŋ da. Wan ke meth, lok ku lɔ meth nyuc piny ku tɛk gɔl lɔ̈ɔ̈r keyboard. Lɔ̈ɔ̈r mɛnh Gäräŋ da wan ca lɛŋ boi. Lok ku le looi mɛnh Gäräŋ da wan dhur wel Jiëëŋ nɔm ëbën. Wel nɔm cï riac. Ku Jiëëŋ acï lɔ turu, acï riaak. Ku ye kënë lɔ ku bï ajɔk buk piic wo yith. Ku kɔc ke cï ŋuan yï këdɛn ë cɔl mutuaŋgu. Kënë, kɔc kerou, kɔc cak le lɛ̈ɛ̈r rac. Wek, duɔ̈kkë kën yɔt culture kɔc kɔ̈k yiic. Culture dan wään awal ëlɔ, ee kueeth.